Amen. They must stand in front of umama abazalwane. Abasebandleni. Mina ngiyathanda abazali benza into emele yenziwe. Uma bonzalayo wanje ingathathi enyama encane emanzi adobha kuqala. Uthula kweyini. Ngithe mina ngiyabonga kubona umama. Lokhu ukhuluma kade umele khona into elikwenza lo mama lo esaphila ngeke. Ukhona. Careful. Hallelujah. Dala ugogo. Angitheka uyagula. Uzakufa. Hallelujah. Ebandleni. Bazalwe must always know. Amen. Noma ngithiye gold man hima. Mara ne. Uyabona. Amen. Ngesaba isikhathi anti. Omama labamba bekuthi na next time bazambe khona lapha ekhaya ngithi. Sekutshoniwe.